ang tamni bagwi video khaimaya. Amoni reason wngkha ang sori hamya wngwi tongo do. Mane sori hamya wngmani onek balokha. Hwnkhe doctor rok bo naisakha, hwnkhe bisina mang wngwi ma tongkha, haini bagwi ang video rok khaijakliya. No jotono ni sari kaham, hwnkhe lamsogo haini haini kwtal video o. Hwnkhe chwng tabuk bazar thana nai tongo, tamni bagwi hwnkhe kam nangwi tongkha, haini bagwi se kunu manwi rok paina ya hwnkhe nai tongdi. Watwi bo pena pena phaijak, hwnkhe bazar da kaham khe cholno choliya siya. Hwnkhe ani ungkulogo sikla kwnwi phai tongkha. Kakini vlog o like khaidi, like, comment khaidi, share khaidi. Borok khai chini parani sikli rok, borok khoroknwi hwnkhe school mato beraina thango borok hwnkhe. Yango mono naising tong. Nogan do sap sap tong, mono khe coaching o tunwi sinai. Hani bagwi thanai o samaga. Iko coaching o thangnai phaikha. Haje. Tang bo chagma tong sinai du bo kotor. Bo tini kap sinai, mwktwi phwrwi phwrwi khe. Ang bel mas nok hai tong. School phaikhe bo daily nok haphai. Sinai ta. Tau ke bilang jing suka. Hey, phai sini. Miring miring goro. Tata guys, tai dirgo phura pura sama phaiya kharmai. Juta dakha po. Bai rok bor pai baikha, watwi bo wai tongo kisa kisa. Tei mokoi sapsa. Khar thangkha, ano video sak tongmani iko. Sok paikha chwng bazar o tabuk iko kumui ni dugan o achukjak. Yang khe bazar ni nazara. 4:30 swkai tongkha, watwi ni bagwi borok se phaibiya ko, tabuk se manwi rok thik khai tonglaio. Hwnkhe iko o jaga rogo bo ri rok iko rong ni ri dugan rok khulokya. Swrwng swrwng mang suku. Yang khe juta tabuk thik khai tong. Oro. Oro bo swrwng swrwng si oro phai tong bai borok. Tak siri rok thep tong bai. Hwnkhe chwng khai yang waisa yang waisa guriwi haino ri nai tong lai mani paiya phano bwtwi bwtwi naithok tong hwnwi. Iyam naithoka. Iko oro bo tangno ri thik khai tongo. Norok khai juta rok. Yang khe lama. Borok kwrwi khe watwi wajak bagwi nokha se naigwi bwtwi tongkha. Buko na hajiri yang. Nahari. Bo laijak tongkha ano Durga Puja phuru. Je chaiman suk sar no phu. Domo kha phunuk jidi kisa. Off khaya kubun dai risi nai, nai bai de. Ida ihi sari busuk sar nai. Bap bwrwi si line khai mana. Takhai si mam bwsa bo siklo kutumang thangkha tana. Sakala tor kha tana. Khali khe sikla sok sinai. Bini bwsano bam tongkha bo. Ama, amo bai maisa. Tata hila? Tata. Oro, tata. Tata. Khaidi. I love you hila? I love you. Namuna. Sab sab bono muitu tongo, sabai kisa comment khlaiwi. Sab sab sini ko. Agi je cherai, cherai phuru phunukma sang. Ani video phaiya balok suka bo. Tangno twi tukui pai dorop ta na? Tukui pai dorop na? Mama hindi. Mama hindi mono ni tete bwsano. Ni kukui bwsano. Mama, na? Mama. Hi, hindi. Hi. Tom khaila? Mwah khaidi. Jat khuna thangwi motom sukya mwah khaiwi. Oh mayo. Ang bida naithok hila? Naithok. Ang bui naithok. Bom te khe khe. Naithok. Naithok. Gan tom khai ta, tom khai phunu la bong no. Ati khai dim te. Khaja rwk jaya. Wngkha da. Wngkha yang na haji di. Ama. Namuna poti, namuna poti. Namuna poti. Ke tai jago. Sari kaham norok jotono no hanya hai. Hwnkhe tabuk kisa school mato thangwi tonglaio. Yang watwi bo pena pena phaijak te. Watwi mangsi wai tongsu tamjani bo wngkha. Iko borok gai kha khachigo. Borok kaijak sina bo. Gai bok no khai da song khlai do. Ade je hinan samya. Manan bwsang se okra ta. Bo khai khachigo. Hai bo khai ta khachina thangna feel kotor digi. Ih, nahare. Pura lama hamya. Mayo, lama sa hamya. Tabuk boys hostel dik thanai sung. Phayu khe gwdal jak yang dei. Hui jak. Lung sak, lung sak ni. Iya, oke, dalam. Nagre ma pura sitrang thang ta munting thang kisa. Bol thunglai ka tike bego se. Naji, naji, naji. Ma sitra mitrang thang kya. Hwnkhe chwng beraiya koi phaikha, hwnkhe norokno ang kaisa kok share khaina hinwi tongo, norokbo nugwi tongkhana. Ang daily daily video upload khaimaya YouTube o, onek dini pore o swkango video kaisa upload khairikha, hwnkhe tabuk haino hai teisa video khai tongo, hwnkhe ang tamni bagwi video khaimaya, amoni reason wngkha ang sori hamya wngwi tongo do, mane sori hamya wngmani onek balokha. Hwnkhe doctor rok bo naisakha, hwnkhe bisina mang wngwi ma tongkha, haini bagwi ang video rok khaijakliya. Ani sori bai ang se pailiya wng tongo, hwnkhe ang tam sori hamya wng. Amo wngkha hwnkhe amo kokno ang share da khainani na khaiya da satokya wng tongkha, social media o joto kok share khaimaya, hwnkhe norok comment khlai sadi. Ang o kokno share khaima da sano, mane norok ang tamo wng amo khnana da muchung. Hwnkhe ang try khainai, saimankha hwnkhe sanai, haiphano amo joto kok saimaya wngwi thango, haini bagwi se. Hwnkhe sori rok bo chaya, tabuk bo mane tak hamwi tongphano buphuru tamo wng thang siya. Haini bagwi ang video rok khaimaya wng tongo, hwnkhe je sori swrang phuru video khai tongo da. Hwnkhe ang daily daily video dana bagwi try khai tongo. Amo se sori rok bo chasukya, hwnkhe mukbang video khaina bo ang aswk mai rok chaimaya wngwi tongo. Hwnkhe mai kisa kisa chakha hwnkhe no ok pungwi thango. Hwnkhe haini bagwino ang video daily daily upload khaimaya, hwnkhe baksa borok hin tongkhana, tamni bagwi video khaliya rok hwnwi, hwnkhe baksa borok to sao tam video khaliya, video nanya muchung suka video khaidi rok hwnwi, hwnkhe ang ani sori bai ang se pailiya wngwi tongo, hwnkhe bahai khe video khaimana ba. Hwnkhe tabuk khe to aswk sori hamya wngliya. Mane aphuru ni sai onek no hamkha tabuk teisa, hwnkhe yang yang bo kisa misa thangmankha, hwnkhe video rok bo kisa misa khaimankha ta, haiphano kisa tamo aswk sori rak sukya ni bagwi, mane video khaina bagwi mood kwrwi hengwi thango, khe se sele thango. Hwnkhe mukbang video bo khainani khaina khe khaimano do. Hwnkhe aswk kaham khe chaimaya wngo, haiphano ang try khainai. Mukbang video khainani tongo, haiphano baksa borok ano comment khai sao do, tamni bagwi tok bahan mang cha hinwi, hwnkhe mutton rok chai phunukmaya da hinwi sao. Hwnkhe ang pun bahan chaya. Ang waisa phano chaya pun bahan, mwswk mwnamjago. Mane chini nok rogo phano songwi chakha hwnkhe a manwi rok nangna phano se ang mwnamjak hwnkhe ani chamani tok bahan simi se kaham khe chasukmani. Hwnkhe wak bahan bo ang tei buphang rok chaya. Bahan bahan simi se kisa misa chao, amswk chao. Hwnkhe ang bai khe pun bahan bai rok mukbang video khai phunukmana ba. Yan tini ni video amswk no wngsinai, next video malai phinai hwnkhe je kwtal nai tongnai rok please subscribe khai ridi. Hwnkhe tei like, share, comment khaina ta pokdi. Hwnkhe ang kisa misa video khai bo norok support khai tongdi. Agini hai khe no hwnkhe ang tei bo video kaham kaham khe tubui manani norok support khaiya hwnkhe ani bo bwkha tamo hai wng thango do. Hwnkhe norok support khai tong hwnkhe se ang video teibo kaham kaham khe tubunani bagwi try khainai belai bwkha bo swrangnai. Hwnkhe current bo thangjak naidi. Kolom twi swra swra wng tongkha. Chini yang current thangmani hwnkhe tabuk Durga Puja ni da current slam tongkha siya. Hwnkhe puja rok gana hwnkhe tei buphang rok tanwi yakuwi current rok slamya diba. Hwnkhe amtwi rok no wngkha na ani uansukmani. Current kwrwi phungni simi no hwnkhe ani video oro no mwthak sinai hwnkhe next video malai phinai. Bye bye.